Ohtlike jäätmete käitlemine. Viru Keemia Grupis tekivad nii tootmis- kui kasutusjäätmed. Mõned neist on klassifitseeritud ohtlikeks. See tähendab, et kui neid ei käidelda nõuete kohaselt, võivad nad oma omaduste tõttu mõjutada inimeste tervist ja keskkonda. VKG tootmisprotsessis tekivad järgmised jäätmed. Kaevanduses põlevkivi rikastamisel aheraine, põlevkiviõli tootmisel poolkoks ja põlevkivituhk ning energiatootmises gaasipuhastusjäätmed. Nendest poolkoks ja gaasipuhastusjäätmed on ohtlikud. Poolkoks, tuhk ja gaasipuhastusjäätmed ladestatakse tööstusjäätmete prügilasse. Suurim osa tekkivast aherainest taaskasutatakse päikeseparkide tarindite rajamisel ja teede ehituses. Tegevuse käigus tekivad ka muud ohtlikud jäätmed, mida tuleb koguda ja käidelda tavapärastest jäätmetest eraldi. Nende korrektseks sorteerimiseks on kasutusel spetsiaalsed kogumisvahendid. Punane konteiner reostunud materjalidele ja pakenditele, IBC mahuti, vaat, punane patareikast, akukast ja papptoru. Ohtlike jäätmete sorteerimine. Reostunud pakendite konteinerisse tuleb koguda pakendid, mis on kokku puutunud ohtliku ainega. Sellekohast teavet leiad pakendilt, millel olevad ohupiktogrammid viitavad, et tegemist on ohtliku jäätmega. Pea meeles, et reostunud pakendite hulka ei sobi pooltühjad pakendid või reostunud tekstiil. Kui materjal on kokku puutunud mõne ohtliku ainega, siis loetakse see reostunud materjaliks. Näiteks kasutatud kaitseriietus või õlised kaltsud ning absorbendid, mis on kokku puutunud kemikaali või õliga. Värvi- ja lakijäätmete pakendid tuleb koguda hermeetiliselt suletuna kaubaalustele või plastkonteinerisse. Vedelad jäägid tuleb valada selleks ette nähtud vaati. Õli ja kütus tuleb koguda eraldi, vältides vee, jahutusvedeliku ja tahkete osakeste sattumist õlijäätmete hulka. Õli ja kütusefiltrid ning jahutusvedelik tuleb koguda eraldi. Ohtlike jäätmete valesti sorteerimise tagajärjed võivad põhjustada tõsiseid keskkonna- ja terviseohte. Jäätmete sorteerimisel tuleb jälgida alati konteineri märgistust ja veenduda, et kogumismahuti sisaldaks vaid kleebisel lubatud jäätmeid. Kui sa pole kindel, siis eelda, et jääde on ohtlik ja sorteeri nõuete kohaselt. Lisateavet leiad sorteerimisjuhisest. Ohtlike jäätmete ladustamine. Ohtlike jäätmete ladustamine peab toimuma tingimustes, mis välistavad nende kokkupuute pinnase ja sademe veega. Välistingimustes tuleb jälgida, et mahutid asuksid lekkekindlal alusel ning soovitatult varikatuse all. Kogumismahutid peavad olema lekkekindlad ning tuleb veenduda, et mahutid poleks vigastatud või roostekahjustustega. Kogumisvahend peab alati olema korralikult suletud, sest muidu võib ümberlaadimisel tekkida leke ja ohtlik olukord. Jäätmekäitlejal on õigus segamini kogutud või nõuetele mittevastavate jäätmete äraveost keelduda või rakendada täiendavat sorteerimistasu. See toob kaasa võimaliku rahalise kahju ettevõttele. Käitumine lekke korral. Tootmishoones toimunud leke tuleb koheselt peatada. Näiteks õli valgumisel põrandale tuleb see absorbendiga kokku koguda ning asetada reostunud materjali konteinerisse. Väliskeskkonnas võib reostusele viidata pinnase tumenemine ja ebaharilik lõhn. Saastunud pinnas tuleb kokku koguda ja selle ladustamiseks kasutada eraldi kogumismahutit. Suurema reostuse korral tuleb teavitada jäätmekäitluse eest vastutavat isikut, kes korraldab ohtlike jäätmete likvideerimise. Järgi jäätmekäitlusele kehtestatud nõudeid ning kui jäätmete liigitamisel jääd hätta, pöördu Viru Keemia Grupi keskkonnaosakonna või tütarettevõttes jäätmekäitluse eest vastutava isiku poole. Ohtlike jäätmetega tuleb teadlikult ringi käia, et tagada ohutu ning turvaline töökeskkond.